Kichim e. Kahet lou chu loi la kikoi ham. Dam jing u hinam. Hinkho jong hi. Api thu sei ding ham. Chim um hen hun ta in. Leiset chung jong hi ning kihal um mong mong tai. Jing nikho teng le Good Friday hitan. Good Friday jong hi Pathen in phasah le keihon jong kaman diu ahin, jingkah kaikhom a kanei diu ahin. Chule, aban ban ho jouse chu kinei intin, details tah in vang kisei pon tin. Hiche chu ahi e, tu dinmun a keiho condition chu. Good ke, hi, hi. Damlai hinkho sunga kalungsetnu, nang la jing teng che tan nati. Mail ho ipi pi in sei u ham la khe kit tapon a ging hen hon kit uve. Chulanga hin microphone um hen lang mail ho toh hin kisam to le le la nom di a. Ha, bol dia mong mong te hi e. E, bol dia mong mong poi ti hi o, sunpi nilhum a kichat, kichat, chat, chat ding. Chim um a um i bou ve. Ka kichol di bou ve, front line a um ho jo. Gam kinga ho jo. Ha, Ruby. Da, la. La, la. Da. Thim, thim ta. Yo. Ipi nan ne ke la nam the thu na ma. In chun che ro kit ne. Um lou o. Um lou ha. Hoiya mo. Thangkit hoiya mo. Thangkit chu het de chula. Bol di mo, thim si sing sit hi hung hapan uvo. Hapan diu hi. Na toh lou, toh lou, ka vetsah diu, ka khut u khu ve tau. Na tong le tong lou. Mo um hilou, mo um hilou hi o. Khatvei chung iti tam vang chu kahepon, nute khat in hitin aseiyin, adih, adih ahin. Athusei chu kadei dan chu hitin aseiyin ahi. Mi thase dingin natoh ding aumpon, mi pontho dingin vang toh ding aum um jinge, atin. Keiho chu kapontho ve tina ahipon, hinlah pasal khat hin toh ding ikivetna hile, ikom avel ho jong hi suhtheng ding, toh ding, tham ding, ahilou vai le akah koma le gonin na muna go mai le thil ho a, eima kona ipi semdoh them kijil ta go mai tai kium lele ahin, Nining Neisel Go hoijan na um tam o. Ka location chat vang hi seipong kating, khosung khat na vang ka um uvin, gamgi a ka um uvin, Chingdai area a ka um uve. A location mun chat vang seipong kati a, umna exact location vang. Thengtah sei dinga tulai hi, enjoy sopi pau khat in bol ding umlou tam katin, akah kom le chim a um am ji ahin. Chim ti chu ipi ti sei ding ham. Duty jong hi thengtah sei dinga, nunao chapang lungmonna dinga kipoh thu ahin. chim um a um ji hi duty kibol bol jong hi, jan imut chim lou le, duty bol ho hi ilunggel hi ipi ti sei ding ham, tanang dehduh, kitanang dehduh, akah kom a hi, a crack tabang kihi ji ahin. Duty bol a um hon ahet ding ahin. Ahilouva ahile kasukhel kha ding o, thil kabol khel kha ding o tia kiphatlamna kom um ji ajeh chu ilamkai chu koma chunga thil isuhkhel kha, ibolkhel kha um dan ta kiphatlamna kom jong um ji. Ahilouva ahile, akah koma ahile thengtah sei dinga chu chim um a um ji, lel jong um a um ji. Akah koma ahile suhsah bei a ilunghanna jong um ji. Akah kom le asuhsah bei a kipana jong um ji. Thil hi ajat chom chom, ajat chom chom a lamdang mong mong ahitan. Tulai chu thengtah sei dinga chu bol thei, toh thei kabol u ahin. Pathen jalin kabol uvin, katong uvin, kaneh uvin, duty kabol uvin. Hiche chu hi jingin kabol u chu. Amo um pa vang chim ding ahin, keiho vang kamo um pouvin. Bol thei thei kabol uva, toh thei thei katoh uva. Tunia chu go kasat ahin, nilhum keiya chu go kasat ahin. Go kisatna jou teng chule, go kisat jou teng, go kisat chu ipi jeh a kisat ham tile, grouping center a dinga, chulai tenga chu in neokhat lhampheng cha hijongle tia, in sah ding kagot ahin, hichea chun in sahna ding chun nilhum keiya chu go kahol a, go a in sah ding kati u ahin, sum lut lou ding, ajeh chu sum le pai jong hoiya kila dih ding ham. Thihjang chohna ding cha jong umlou ahin. Pathen in phasah lam, mabana hi ni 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 thum jou le hin, tin hi kipa um tah khat chu Sahilka, Kuki Inpi, ahilou koi koi kiloikhom ham chat vang kahepon, hiche ho chun Kangpokpi District sunga kipa um in nam mipite ho jouse, in le lou kihal lou ho, nangho in sum nahin tohkhom ho chun lamkai nahin toh uvin, keiho umna mun a jong ahung lut tan, hichea jong hi chomkhat kah hiti jongle, isopi u, i u i nao ahilou vai le, nam mipi ahung kom um jongle akicholdo theina ding tia, tuni nikho a chu go ho kahol a keima tah in jong, lhampheng bu khat sah ding, hichea chu mi hung jongle akicholdo nom jongle kicholdo thei. Ajeh chu iloi le pai akah koma le visit khat le ni nahung teng uva ahile, keiho koma chu eitoh nang gikhom ding chu ahi theilouna koma um jeh, ajeh chu keiho dan noiya kium, nangho chu normal thatna na um u ahin. Hijeh a chu keiho jan le kitho neimut chim lou diu ji jeh a chu deibang in jong chun, na um man le kiumsah jou ji pouvin, ta chu in hung kisah chai le dam le hita chu lampi pi hung um ding ahi e. Kichip lou ding nati hom a? Tui bana khat na pam dim vo. Ti kisutheng han. Sopi koi group nei u ham? Group jong um poi. Nam natong a hitia ka um mai hi bou ve. Nunao chapang lungmonna dinga group ti jong um pon. Koi nam sepai he, koi VV ti jong um pon. Nam natong a kigel jing ni macha jong kasei nom pon. Nam natong a ka hiti kigel jing ahin. Nangho ti kha ti kiti ji ti ngai le kigel khel tona um nom jin. Min in doh ti ngai le nam natong kahi bou ve kati hi, hiche hi jing. Na feel good ham? Minthang Chongloi bro, hung machal jing o. Hinge, eiho jong machal jing u lang, nam sung u jong machal jing. La nasah le na o angai, Lion Kuki. Kipa me bro. Jing nikho ti ngai le, koi tabang ahung vil nom a mai jong le, nahung thei u hi, welcome hi, nahi u. Tulai mong mong hi, lhai iti ham khat hita in. Mi mong mong ahung tapon. Mi mong mong kimu tapon. Lungdon jong aum leu ve. Mi hah dan dan. gal athip le, thal athip le, mipin jong mi vil nom dih talou. I ki-oi, asung na i ki-oimo to, to, to jing u. Ki-oimo to jeh a hi khantou mu thei mong mong lou chu. Hei! Nungah ho ban kikisah nom lou a, nang ni. La langa chu in jui in kati le gama chu bon in jui lou ha. Ha? Bol chu gama nin jui lou ham. Oh. Ei, Laiwan Kuki vo gospel khol chin nasa khu ka ngainom dan. Kipa um e, bro. Keiho nungjui ho hi vin. Amaho hi toh hin ka um uva ka kilhamon mei u hi in mipi la kimu lou, nungah la kimu lou hi choi bou ve. Achal ei bou ve chong, achal ngen be be amau nungah kimu jou lou. Achal ngen be ka mu ei bou ve. Go na uicha chun pao ahet ham. Uicha hi i houpi dungjui in vang thil ahe thei. I sian sa lam pem khat jong le. Na. Na be. Dat. Namu uicha ram. Da. Chiu ta. Hi. Hi ta chu. Hi tiu. Ma, achal chi ngan ka um a. Achal ngan ka mu hi uve. Nungah jong mu kha lou ma, amaho jong hi. Virgin thet hi. Virgin dog. Tai ti ti ti. Thum kan ti lou. Tham na ba ha. Hit na nei am. Ui, na hit ho chu. Ho lou pi go lang in hit ho pen ta ai pi ji kiti ram na. Thangboi Lhouzem, Lhouzem. Bro, iti ham mo, tulai hoi lamkai ho hi akidem to u hi iti na kiram nang kamu teng kalungmong ji mong mong e. Kidem to kiseiset to hi machal na. Na jun na che khum. Ahi lou lou a. Bon na jun na che khum. Kidem kiseiset to ho hi machal na di jong hi mong mong lou ahi in. Thengtah sei dinga. I kidem to, i kiseiset to hi khantou machalna mong mong um lou ding, kinah kibouna joh hi ding. I lung u neo thei chu eiho hi, thengtah sei dinga pasal ho dihsan, alung neo tama tam. Numei ho chu alung len gam tauve. I lou thei thei a very silly question, ahilou va, very, very silly things ho na. Ahilou thil neo chacha, i kibol, i kinel lou, i kinel kal lou, i kinah u. Kimachal mong mong lou hi. Chi hi. My baby. Ni ni uicha i kilisah le dammo hat ni atiu ve ko. Ka het lou chu le mai thei nante. Keiho hi thakhat na ka hin. Ha? Keiho hi thakhat na ka hin khom jing u hi. Ajeh chu upai um lou, kivoppi ngam lou, amaho toh kisen to, uicha toh um khom a hile, anom anom e. Eiho hi thil hi thuchih hi i he uvin, thuchih hi i jui thei pouvin. Uicha jong chu, gancha jong chu lungset. Mihem hinkho toh uicha hinkho nan i tekah nau khom jong um uvin. Hichu vang chu keiman imacha ka sei nom pon, ama vang keiho hi uicha toh hitia ka um khom uva. Ka kilhamon mai u hen amaho jong. Hiche hi in. Amaho mong sia lai tai um jiuva. Amaho um lou hen la ichan ham khat na ka gen thei diu hi. Phatea chun imu tong u. To thim thim ta. Na. Chamu uicha chu lungset um e lim. Lungset um mong mong e. Ajun i che khum dan, ajun i che khum kit e. Tum pan lou a jun i che ran khum ha. Trip ta. Na mul jong thang de ru. Dam lai hinkho sunga din. Tak. Jong phang. Rokson hi. Riang ni ha. Ha? Hung ta la. Ka kisil, ka kisil le, kisil lou va tuni ka tha. Chomkhat. Hung ta. Come on, hung ta, ne thei hung ta. Hung in. Hung loi. Yuni. Yuni. Hey. Hung loi o. A chunung che dan khumai dalha chu. Hi hi e. Tuni natohna manchah kimat ding thu hi ko. Nang la jinga che ta ding golo lai dip nan na le te. Thangboi Lhouvum bro, Nagaland lang ho, Nagaland langa hon jong nangho Kukiland langa ho nakineppi uvin, ho lamkai ho akidem to jiu hi lungthim anatsah ji gel dan khat hin sei temo bro. Ho lamkai ho kilungset ten vang kidem thei dau le pha ding, inam sung u hi Pathen ihou dan u jong ikidem to, mihem chu hinge, mihem chi kinai, alunghang thei chi akoi koi chu ium nauve. Hijongle, akicontrol them them pa chu ahin, ho lamkai hon nahung kidem ji teng uva ahile, nam mipi te hon tahsa le lhagao a kineppi um tahtah nahiuvin, akidem hon nahung um ji teng uva ahile, mipi hi alungthim aboi gam ji tan. Hijeh in vang hin kidem kiseiset to, ajeh chu India jong a ga kisei hen la, freedom of religion ahin. Ho lampang chu nang sakho, nangma deidei na pom. Nanop le KCC am, nanop le KBC am, nanop le PP in um in lang, Presbyterian um in lang, ahilou vai le EBC in um in lang, ahilou vai le FBCC in um in lang, BBC, ipi chu any ho poi na um thei u hin ama vang. Kidem kiseiset to ho hi ibol lou hel diu ahin. Hiche ho pouva ikidem a ikiseiset to uva ahi ahile machalna umlou ding, mipi te ho jong hi lam, lhagao lama lamvai diu ahi. Keiho jong hi nakou tauve. Kahung lei suh de. Kidem kiseiset to ti hi machalna khantouna umlou hel. Mi lungneo va hi bouvin kidem dem jing hi. Ikidem, ikiseiset to laisea kichamna um mong mong lou, khat ka iti le kajou deu ti kijou thei lou, khat le kijou to thei lou hin. Khat in asei jong chu, o, ahet them lou va sei hin, ahilou le, dih hi um, a point dih pa man tu lou. Mi thusei jong, a point jong man lou va khat hin. Along chu ipi ti ham a? Akoh ham? Nahet da tam dat lou pi chu la. Ha? Nahet dat di chu. Anoi langa nahet dat chu lau nahet di chu Minlun. Chu khat lai chu abat khat kikah chu, chu lai chu in. Ichema nahet a le chem jen ipi jo di ham. Dat jo hi ve ta. Ining aphai go nangho jal a lungmong sel kiu chingthei tah in duty in po jing uvo. Damsel sel uvo, kan lungmon pe kipa um e, nangho jong damsel sel uvin lang. Nangho mipi jal a jong kilungmong kit ahi. Gal lai a jong hoi jong kijam jam them, i gam ma, i jam jong, i gam ma ma kijam lut tho tho. In vetsah tong a. Ka se keh pi ra. Phone thah kei vlog bolna ding phone thah khat an kichoi uvin. Hiche hi. Ka phone thah vlog bolna ding. In bolsah ji lou va le, hin sei uvo. Kei a hi camera kichen behseh talou chu o. Mi a tha em mu le. Yes. Oi, sel jing. 10000 ka pi le ta. Ipi nang 125 ham. Ya na pi ham. 20. 20. 20 le. 21 ta na. 20. E chu ke jong la kho lo pi 20 na lo pi. Ngama he, chi phone nei pai pa cha nu ma me na, nau pa. One person a jong la tampi ngai thei. Lung neo lo be phone lui pen a chu. A battery a full pen chu 30. Ka gin o hi chi bo ve nu ma nu moi bo. Ha? Hoi ama. Ka kisu thina lai te yong pa kila nan te. Ka kichip de. Hai, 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 hai. Ai lo le kisu thiang doh de bai. Nge dam sel sel uva phat chom khat ka chim val behseh na la ka hung ka hin bol ahi in dam sel sel uva.